Rakit ken motorized bangka tikang runaan nga us-usaren at transportasyon iti Sitio Carsuan agturong ti Kabaruyan iti Barangay Labaan Sangkintin Abra gapu iti nagbaitandang nga Abra River. Maysa kilometro ti kaadidog ti Karayan ang madaliasat nga agturong ti Sitio Kabaruyan nga daan 23 households ken gagangay nga ma-isolate tunggal dumakkel ti danom. Kalaksidan iti dayta agseserbi pay metten daytoy a shortcut adalan manipud San Quintin agturong iti San Mariano Bantay Ilocos Sur. Ti motorized abalsa ako ti pribado nga individual ti mausar a mangibalasiw kadagiti motorsiklo ken tricycle. Iti naglabas a bagyo nadadael nga minti kay suna a motorized bangka ti LGU San Quintin. Rason a naikid daw iti gobyerno probinsyal ti baro a bangka. Ket iti nabiit na iyawat ti dua a motorized bangka iti Barangay Labaan. Maysa iti para Carsuan ken maysa iti para Kabaruyan. Tapno dati usaran dagi estudyante. Dagi ngamin estudyante tatanga mapagapo kami Kabaruyan ma'am. Agbasa dagi sa lakong. Digi da ngamin nga agbalasiw. Dagi ji aglaklako ma'am, dagi ji aglaklako ti lamlamus kasi ma'am. Dakdakkel daytoy no maidasig ti dati nga us-usarenda. Mabalin nga aglaon naging iti 8 a tao ti bangka ken libre daytoy a mausar. Aga po ti gobyerno probinsyal ti krudo a mausar ti motorized bangka. Ngam da perdina sarili mi nga kukaragiti kadwa kon ti magastos. No ang lagi di nga grabe ng unay. Igatang mi latarag kadwa ko nagsasakupan mi ti magatang. No epoxy dagiyay kasi ma'am. Iti agdama pito ti agserserbi a ferryman iti nasao a lugar. Nagyaman na giti opisyal ti barangay ti naipaay kadakwada ken ibilang da daytoy adakkel at tulong ti panagbiagda. Babaen kadagiti naipaima a bangka ad-adda a mapalagaan ken komportable ti panagbalasiw dagiti residente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.